Waishilizi wahe Radio Haiba FM, waangalizi wahe page Facebook ya Haiba FM, assalamu alaikum. Handani ndo tsaha samaha, mwandisi wahe programme yahatru, ngasina wana dakika wa retard. Sha ndo mkaribisani harumwa ye plateau ya Haiba FM, ili ridje rendelee ne mahadisi yahatru, ngasina bwana Ahmed Hassan El Barwani, ikao hakubali ye malaliko yahatru, au handani, assalamu alaikum. Alaikum salam. Apvo marahaba, apvo wakubali ye mahadisi yahatru, udje udjibu masuala ya Haiba FM. Marahaba. Yapvo handani, raha ridjandjia harumwa ye masuala, masuala ikao ngadjo hendelea harimwa ye actualité politique yahe makati yanu rilo nayo, nana no mpangiho wahe Front Commun, ikao iribenushiha harimwa ye sisi maraya, ha conférence de presse yenda na ufanyishiha mfumo rakanu, Front Commun yadjiprésenter ho Fungwasi, ukao unu mtsanganyiho wa makungumanyo ya siasa watsanganyiha pvadzima, ili wadje wawanie wo mredjeyi wahe présidence tournante pvanu Komori, na umbaki wahe ze tour ikao nde namna ikao lazimu zendelee, yaani Ndzuwani 2021, nana Mwali 2026. Sha kabla raha ridjandjia harumwa ye masuala ridjo kandza riuzise bwana Ahmed Hassan El Barwani, handani ndo tso eshelezi za wandru ikao kwatsu mdjua, walo Farantsa mrangaliao, au walo pvanu ntsi dju watsu mdjua ye Ahmed Hassan El Barwani, we mndru hindrini. Yapvo handani ntso monisani ka Ahmed Hassan El Barwani, woyi nde ulo secrétaire général wahe parti Juwa, parti ikao nge waziwao harumwa ze parti nkuu yahe opposition pvanu ntsi dju. Woyi mndru wa siasa ya maarufu wahe maha 20 hau 30 yahe ntsi yahatru, tsi bahi tsena acteur économique wahe ntsi, mana mndru wa business. Ahmed Hassan El Barwani haka député mzamani harumwa le baraza la mawakala, harumwa mwaha 1996 hunda 1999, assemblée ikao hakana, akao assurer ye présidence yahe commission des finances yahe Assemblée nationale. Ahmed Hassan El Barwani hakaya tsena président wahe patronat harumwa maha miraru, tsi bahi harudi ha assumer tsena ye fonction yahe président wahe chambre de commerce ya Ngazidja harumwa maha miraru tsena. Woyi mndru ya assurer fonctions zindji ministérielles. Fonction ya ndani haka ministre wahe transport, poste et télécommunications et tourisme yahe gouvernement de transition yaka pangiha en 2001, ikao haka ureprésenter ye opposition. Baada yapvo haka ministre de l'économie na ministre de l'intérieur sous la présidence ya Sambi. Ha utimizi, ha assurer fonctions za conseil politique, ufungwa ma président wendji, ba hata haka conseil wa président Azali harumwa ye mandat ya handani yahahe, haka conseil politique ufungwa Sambi, nana Ikililu, ba isho haka idja durer. Ha mwiso ndo uonesa ka Ahmed Hassan El Barwani, harumwa ye période inu rilo nayo ya siasa, harumwa ula umilitant wahahe, hende na uarrêtewa nkado mbili harumwa ye gouvernance ya président Azali inu. Handani mwadjuwa haarrêtewa hasibabu ha manifestation waka ucontester ye transfert yahe Cour constitutionnelle, ula mtowa ye Cour constitutionnelle, yende yabewa harumwa ye Cour suprême. Haarrêtewa yapvo, hafungwa mwezi, ye jugement yimcondamner ya mwaha avec sursis. Harudi hadja haarrêtewa nkado ya pvili, usiku wahe référendum yaka uvotewa ye constitution, umwarrêtewa unu haarrêtewa hasibabu pvaka gendarme ya ungulwa omhono. Ye arrestation inu imsababisha hafanya presque 10 mois za prison, hadja hahukumulwa, hakondamnewa harumwa 7 ans de prison. Après les 10 mois yazilitsa en prison, hafungulwa hasibabu président Azali hafanya grâce yaka ulibérer ma prisonniers wahe wakati uwo. Ngamfikiri tsionesa ha uradje katsoka ngahona liwaza. Bwana Ahmed Hassan El Barwani, ngudjo uzitekeleza harumwa ye mahadisi yanu ridjo ufanya pvanu. Sha iyo ha ufupvi ya utsonesa mbapvi, ye mndru ramlalika usiku wa leo, ridje rihadisi ndasi naye, uhusu ye suala yahe situation politique, ikao ndedjiremao pvanu ntsi dju hatru rangu 2017 hata idje honde leo. Yapvo hauredjei, hauhandisa le suala la mwando la hatru, lahusu actualité, hama nda nevumbwa pvanu, yahe naissance yahe Front Commun, ikao mdjitamka usiku ngasina mfumo pvanu, ndo tsokone uzisa handani, ye Front Commun shinu hindrini, ye objectif yahayo hindrini, ye namnadje nyinyi mwaka udjipanga hata mwi constituer usiku wa leo. Marahaba madame, ushindzi wa Mungu wanihundrisa pvanu leo, holiho ndo wajinabi wahangu na udjeleza harumwa micro zindji leo luhada, niwaswili harumwa station inu ya Haida FM. Apvo ngamdjuwa ukaya ntsina mazoea radio inu, sha ngamdjo kubali nidjieleze, na mi tsena nidjitsengeleze nawe, hau nipoze, niantsize masuala ikao ndo wandzo uyafanye, ha uradji, ha ukweli, sha tsena he neema ikao nizo ikao ngutsaho uzidjuwe, fungwa le picha ikao lila barua, sha hususwan lile picha lahe Front Commun. Wangalizi wa Page FM, Haiba FM, washilizi wa Haiba FM tsena. Holiho he madira kana tsena namba pvanu, mi tsina uhususia udja pvanu. Sha mrengo fuswa inu, he makamu yahe radio ikao nde yanipara pvanu, nimbishili marahaba. Nimbishili marahaba hukina ivu. Nimbishili marahaba uda ustaarabu. Sha nimbishili marahaba ha izila hazi ikao ndizo mfanya umsaidiye ntsi inu, irohe, harumwa izitibwi, ikao ndizo yandzo itibu. Mara pvili ngamtsaho nwanuze ndrongoo ninanuwe ula mdjimilifu wangu wa utosa ya salamu, zaho wandru ikao ngwao harumwa dunia, ulemengu wa Komori, rwalo pvanu, rwalo pvondze, rahanyi mahala mlio mnishiliyao, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulemengu wa Komori wadjuwa, waishiya, waono, warudi watanabahi ukaya wanadamu wa Komori, wotsi mapundu, wotsi wafumatso, wotsi wanadamu ikao watolwa ze roho, sha wanadamu wa kinaivu, walona ze roho, warudi walona ezingo zahao, ne ze akili zahao. Ze ndrongoo ikao ndo zidjirisao, e politiki ikao ndo ilo leo, kapvatsi yatsudjodjuwa eka ngena hamu ne ntsi inu. Sha holiho, makati ya mandanu, ngapvo uwezo ukaya, ngapvo watsoelewa na waelewao, rifanya ukaya ze radio zinu holiho ukaya ngasina bahati ya uka rirongowe, ridje pvanu, ritekeleze e miadi yahatru, ne namna ikao e ntsi ngendao, ne namna ikao ngaritsaho ze buswara, na ne ze neema za ushinda ribaliye, wakati ikao e mndru ikao nde yatrendea e siasa ya leo yahe ntsi inu, ya roho ya upole, ya roho ya usalama na amani, pvatsina uka pvwake ubadhirifu wa fikira mbi, ya huwa, ya ufunga, na namna ya ukaya yo ntsi ya utia fitina pvo ntsi dju. Uzamba ndro ndro ukaya ntsi mndru nalawa harumwa e mvua ya leo. Sha, haini mavua tso yale ze ntswa izazo. Ambi mwe mavua yale ze ntswa izahale. Sha, hata pvasa ngasi pvanu. Ha usaidiya wanazidjana ikao ndo wandzo watowe udziro wa maesha ikao ndo ulo ntsi dju pvanu, ha ukinaivu, na roho ndjema ya usana riwasaidiye wandjiye harumwa ze ezi zinu, sha tsena wandjiye harumwa usalama wa utsaha hazi, warudi wazihundre, warudi wasaidiye e ntsi yawo. Bo ngweleza e namna nakaudja pvanu, ndjabaliya kartasi, ndjabaliya hindru, sha tsidja he nadhamu hangu, ne dhati hangu, hususwan tsidja pvanu ne hadhi ya uelewa ukaya haini mndru dhwamana ngilazimu yadjitamke wakati unu. Izo rizasongeza ukaya, baada ya udhukuru ukaya, mi mwandzishi tsi mndru wadjuwa, sha tsirengwa ne harumwa le kungumanyo lahe entité yambwao Union de l'opposition, wanitsunguwa, Nike ahli mashawiri, sha tsena nike médiateur, nike négociateur, nike facilitateur, wa ele bundzanyo la mwanadamu na makungumanyo yaheze parti zontsi pia zilo ntsi pvanu, zendao kinyume nezi ilo leo. Hele dzina ilo, ngayinikao fikira ya ukaya omwendo nahenda, ngaundao no hundra usalama na hundra uondofu. Ukaya, mwono, ka le 25 juillet, ye Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante de 2021 en juin, de 2026 à Mwali, ihimi ketsura mbaya, tsena ihimi imara, iwaniye e sharia mshindzi. Ikao nde shalawana neze accords za 2001, za Fomboni Mwali. Yapvo bo ngwaipvendza, karidjadjinosa ruzuna. Sha ridjinika mahaba yahe ntsi, ridjinika nvuu ya utamaduni ka ngo ntsi djibwana. Rihuntsanya hayina mwanadamu ikao ngena mwe fikira ya ukaya ntsi inu ivuke. Rendelea na uredjei, rumwe mikutano rayihundra, randzo siku ye kudeta ya 99, yaka hudja idjibuliye yezi ya ufudjari, yaka kantsi, radja rakubaliana rakantsi, pvadja gouvernement d'union nationale. E gouvernement d'union nationale iyo idja yantsi mishindzi ya kisiasa, mishindzi ya kitumo, mishindzi ya ki action, ya société civile, na mishindzi ya uruzuniha entsi inu ihundre ndziya ipvire. Rika rihundru, ridja pvasa, ngarona uka kaidjakiri, ngarendao ukaya ri misitu mbili, ya raru, rirwariya nguo, kaidjakiri, no nde hadja ne siasa ya leo, ya huntsanya kwa ngondo wandzo nde. Numa, mbwana ikao, mbwana za kisiasa, sha zilo na taabu za utsana hata wandru wamenye. Isuala ikao ndo wanadzaniyo pvanu waeleha. Yo suala ndziro, parce que hayina ndrongoo ndjo kamba pvanu, ngawe ne huzamu ya ushinda uniredjeze, unambika tsilikili. Nami yami ne huzamu ya welewa ukaya izo nahamba, amzambo, tsi hauhara, sha amzambo, ele dja formula. Izo ikao izo ndjo hamba leo, nde ukaya Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante de 2021 en juin na 2026 à Mwali, linu ushindzi wa rassembler, watsanganya, wahuntsanya wanadamu pia, wendo kinyume ne siasa ya leo, yahe mndru ikao nde yakantsi mwe siasa ya ufudjari, ribuliye endziya ya ukaya rihundre maslaha, riredjeze zila sulaha, no ndeze constitution, no ndeze accord, zabuliya wandru nafasi, wandru wende harumwa élection hata leo, e mwinyi ukao suku ila afanye kudeta yadja hundra hata voti, baada haroha, hende mahakumu pvondze, e yaredjei, yatsidje yafanya nayi, sha yarengeze, yarekebishe, namna ukaya, e Mndzuwani, yahundre, shila shwaba, sha wenda shila hili, sha kaziwa, nende zi daftari, za ezi accords za 2020. Izo nde zatsanganya owasiwasi wa duniya pvasa wa ukaya, e pvanu rifanyedje, e pvanu rendelee ndapvi, e pvanu rifanye namna ikao. Pvanu ngapvo wandru ikao lazimu wadjibiwa. Harumwa ze sirikali ziliyo, ne zidjo hudja. Ka hayina wakati djo kaya wandru wadzitsanganya pvadzima, wandru wafanye siasa, ya wandru watowa ze kudeta, ya wandru watowa omdjivuno wa urapetsa na umenya, wandru wadjitowa harumwa ndrongoo za utradamu. Sha hayina izo ridjo hamba, ridungise, ha mastehi, zenyi sharia, na ne ze ndziya za kikawaida za upole, za uwaswilisha ndrongoo idjo kana maana. Upande wa utimizia, upande wa ukaya leo, hunu ziza nono ukaya wanu nono hili. E Front rika parti zindji zatsangaliana, rakavurana, ngapvo waka wa soutenir Azali, bisu de kina. Sha ngapvo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kwa msoutenir, hamsaidia hata waswili. Rikawona kale fundo ilo ngilo muhimu ndambe ba. Sha tsena, na parti zindji zaka soutenir Azali kaule zimtrawa, ziredjei dingoni, waonesa ukaya, e mndru tsi ndoyi, hauka izo yakahamba, amzambo ndrongoo, usiku mamba ndrabo, ko humukusha. Leo wandru ngwaonao ze ndrabo ikao ndizo yakafanya, yakahamba, leo yadja harumwa ushari, no ufudjari, uhandza ikao, yandze yaritiye harumwa mbinga. Apvo ngwe, wandru ikao ndo ha ulemengu wa kundjia mwa ze parti zontsi pia. Ritsanganyiha, rilende malamini, malamini, rielewa uka pvanu, iki dasturi, haini ngapvo wandru waripoze question, kaimana mtsofanya programme, iyo yovotewa ni maraiya, yovotewa eka ngapvo sharia, yovotewa eka ngapvo ndrongoo zilo nao, umuoze ndawo siku salama. She programme eze parti, ngamdjuwa uka kapvatsi parti isona programme. Sha ze parti zontsi pia zikusanganyiha uka ngazendo pvanu pvadzima, zioneso udzima wahatru sontsi pia, eka ngapvadjoka uka programme ngedjo udjo wakati ridjo utsanganya, rimtowa, rimundre programme iyo, parce que wakati wo, ngarendao no ishiliana, mwendeso wa ezi au mwendeso wa ndrongoo. Ndrongoo iyo nde mana, ndrone programme. Eka tsielewa uka, inu réponse mwitowa harumwa situation ya crise, ya lazimu, wandru warohe absolument, nge wandru wafikirie gouvernance. Mungu haipvendza. Mungu haipvendza. Sio djari djambisa ndrabo, ya ukaya pvanu ze parti zindji, sha ze parti ngizo na uhususia, na mkadimu, wa uka ndrongoo zitsahao, ndazila. No uka ndazila, ngarandzao Azali, yarohe ha upole, yarohe ha usalama na amani, yarohe na transparence ya weru, yasaidie ntsi inu ivuke wakati ya madamu. Ritsendeana neni djiti ya mwa miswiba na mdjazo na tabu za maprison na djawani wakati ntsu zamba. Abi zamba ndo, ya ukaya upole, wakaya mwa ze zapvira. Ngapvo wandru wapvira na prison, hata mimi, 2006 tsirengwa, numwele fijo. Darwa nandzi wavuka prison, bisi ntsu djwa ndazimisha. Tsi haki, karisodore ngware tsilwa mwa mahala madaro na katsina fata zareni. Seulement, uonesa kama ka upole wa he taratibu za heza kuru zinu. Azali Assoumani, hawu harimwa ezi 2006. Hende hata 2016. 2015 mda mtahidani. Kauzungusa hunu, yenda madjilisini, akahenda mwa ze bumu, akada kapvatsi malaika hata ushindoni, hata lengari, hata ujibali, hata kabla, ze ndrongoo pia ze mandari, kapvatsi mndru ya mtahidani. Na pvo tsuka katika kufanya siasa, kufanya siasa la preuve c'est que haredjei. Sha rikaona kaya e dunia sina pvanu kidja tso isi zamani. Kari tso dorenga wandru re wafunga. Ula udja ukaya leo, dhumateni kabla ibiyo no tso doka ukaya e gouvernement ilo ilo no tso dosa wananyao. Montsi mbili nda na mwafunge wena, wafunge wena, wafunge wena. Mdjwandzani ile dji la mahuza mahuu mwe dunia. Ya ukaya tsifanye kilio. Tsifanye kilio parce que wonga rangamizao ze nvu za zila émergence économique. Émergence kena udja na ufunga. Émergence ngandzao utaarifu wa mshiriano. Justement, harumwa déclaration mwaifanya mfumo rakanu, mwonesa izo mtsahao kamdjo handza e ma prisonniers politiques, katsi washashi, ra wa siasa, ra wa hazi, hama nde watrangazadji, wafungulwa, mana zo tsi haki. Apvo udjandza zo kweli, ya ukaya lidjiku lilirao nane shirumbi, nane shikoza ronisho, duka ya wanazidjana, na tondo maduasi da sambinge iho, salami, no wadunga apvo. Ilazimu watolwa, ridjuwa hundra mna imana hao, neze ankili zahao, wasaidie ntsi inu ivuke. Apvo ngwe ukaritimiza izo, mi naka urongoa, tsizamba ndro, ka imanda ya mwando ika ngaritsahao, holi wakati unu, duka Azali yasaidie, wandru wafungwa warohe. Na ukeka waroha, wasaidie ntsi, ridjuse, rumwe makava, ikao nde warendao, no nde ya 2021, ikao kaitsi hule, no kaitsi karibu, sha ngarambao kaya, iyo ndo uso, udjo uwa ntsi yahatru, wandru walamuhe. Aka, kaduzindja mwisho mwa ze radio madjimbo ya kazi wa leo na djana, tusana, tushia mwaka ya. Pvanu ze hezi zakaya pvaka, ufudjari wakaya, wakaya, ngambishiyao. Sha kapvatsi ka madhara. Pvanu ngapvo négociation yasa yadjadjiri. Ngapvo ila ukaya uzingara za nvu, sha ngapvo madhara. Ngapvo urongoa hao udziro. Ngapvo urongoa amatsi mnikao havotewa ni wanadamu kao suku yakawambia kamtsa uswama leo. Sha mfikiri ukaya. Isendwe ndo undru wa kimilitaire. Mimi, amsano nidjeleze no wandru pia, ya ukaya haini heli, haini heli kedjaka ulazimu ike Azali ukati ya manda unu, ya dora pesa ya umenase. Attention, attention, attention. Non, non, non. Kartsi yao. Kartsi yao. Kartsi yao. Apvo ngaridao harumwa le suala la pvili lahatru, suala la pvili, nukana si Haiba FM ikao si ufanya hazi na média zasa za pvondze. Harumwa ze média mbali na mbali wa ricontacter après sortie inu yahe déclaration yahe Front Commun, za pvondze za ntsi nkuu na zahe mabavu, wariinterroger, ngwariconstater ka ngwao, ntsudjua niambe dje shingazidja, yaani raha kwatsu amini ndo ula uzorovu wahe Front, wa ula mtsanganyiho wahe Union de l'opposition ya Komori, wawanie ndrongoo. Yapvo le suala lahangu, inu ngwe djibu dje, yaho wadjuka ngwaona doute leo, harumwa ila décision na ila solidité yahe engagement yahanyu leo. Wendji ngwambao namna sha wendji tsena ngwadjuao ukaya ze ndrongoo zende hata tsi ndjema. Tsirongoa harumwa ye Radio France. Tsamba ukaya ngapvo député wa Farantsa yakarongoa ya interpeller Le Drian, ministre des Affaires étrangères, ya ukaya ngapvo dictature nyindji mwa Afrique. No wakati unu, Wakomori wasongeha, aka ngapvo dictateur Azali ulo iho, ufanya izo ikao ndizo yandzao. Yapvo, katsa hata madéputé, ikao kwadjaka urongoa, ngwarongoa wapvasa. Ngapvo ikao nde ma responsable madhwamana africain. Wao wandru wakao wadja pvanu. Wadumizilwa. Ngapvo wandru wa Nations Unies, wadja pvanu wadja visiter ma prisonniers, wambwa wasindjie. Zo zontsi pia ndile ngwao hashiri. Haini heli mna micro wongo pveo hata mwentsi mweshini. Kapvatsi mutsu zidjiri hunu Komori. Pvanu yani mdru tsatsaza, mdru tsuko tsatsaza bure sha kapvatsi tso pvenuha. No upvenu fwaze ndrongoo, leo yasongeza leo ifanye e Front, wandru warambo ika kapvatsi ndrabo, kapvatsi hypocrisie, kapvatsi ndrongoo ikao ngazidjo tsongeza rimane, sontsi pia ngarendao fulizizo, risahe ha umakinifu, eyezi indjie rumwe ala yahe droit, ni sharia ikao nde shaka shahantsiwa neze accords za 2021. Apvo ngwe uhamba ukaya wandru kwatsi sûr, ha? Pvanu ngapvo wakati kwa wandru kwaka sûr. Sha pvanu apvasa ngasi sûr. Ngasi sûr ukaya ze dhwamana rilo nazo ngaridjo mwekeza. Ngaridjo umrongoza. Tsi ndaya yeshi nde ulo na akili. Izo wandru yawo izo nafanya pia, amina mba akili, apvane yaishiye, apvo kana mbali. Yapvo ngandzo yaishiye. Ika kadja ishiya wakati tsina hata. Sha mwa ukaya ye hulka ikao nde iliyo pvanu, na rikirahi, mwanama, mwandzani wangu Azali yaelewe ukaya kaitsina iburda. Burda kapvatsi mwentsi inu. Burda ilawa, burda ye shama sha wangu, sha mapinduzi, sha uelewa ukaya pvanu apvasa ngarendao, rumwa inu zao rihundre émergence. Ndasi émergence weteleza sha ufungu mahundzi. Afungu mahundzi émergence parce que kapvatsi ndo uzingara. Ihadani uzingara émergence ngandzao paix. Ngandzao stabilité. Hawa ya amani. Hawa ya amani. Ngandzao uaminifu. Na uaminifu, yapvo tsi ngwa yele izo na amani. Na ukaya uaminifu, mndru kana wani weka ngapvo sharia. Neka ngapvo mahakama na maho, wandru mahakimu, wafanyao ze hukuma zidunganao na wakati. Izo nizongeza wandru waswili. Umwa entente, umwa sérénité, umwa ndrongoo za kantsi, wandru washuhuliha nizo za ho mwendo le usoni, no unono za mwando. Parce que ngapvo kuvumbua justice, ngo itsoka mnono randzi. Ho, ndo unono, ndo msomo, ndo maendeleo ya développement, sharti tendeze hunu ntsini, shidjo garantisewa ne justice. Mungu ya bodo bali ikao, randzao waswili, he hikima, he ila hukuma ikao Mwenyezi Mungu arifanyia si wandru ikao, iburda he ntsini ndo kasudjula, si karibu katsudjue mana arifanyiwa ze tabu zinu hile. Naam, tsudjunda uredjei harumwa ye déclaration ikao ika fort, mwaifanya juzi. Mwende na uonesa uka nganyi tayari ya ufungwa. Ilo kalima dziro muhimu, ka leo ye engagement mwairenga, nganyi tayari mfungwa sha ngamrefuser uila uyenshi harumwa maesha ya dictature, ya utwana na uruma. Yapvo le suala lahangu, ye leo mfikiriaje upande wahe ze moyens za utsanganya ila peuple comorien, ili mwane ne ze ndrongoo zinu mziremao. Ye mwa envisager ze ndrongoo namnadje? Sisi, haini usiku mndru adjuha, La ukana ngona mapesa kutsina, utsutsaha ulemba hindru. Donc, ze taratibu za ukaya wandru walemba hindru, zo udja, randzi masiku shika kutsina wangala kutasi. Sha kutsineza izo djoka ufanya parce que ra kutsina. Ngwe ra karitsina buswara ya ukaya, ngarandzao rifanye ila. Karitsina buswara amba ka ngasina zombo na sula, karitsina buswara amba ka ngatsaho usara pvashudja. Sha ngasina ndzima. Ukaya, ha umakinifu, ye Komori, wa Komori pia, ngwalaaniyo mwendo ikao Azali ngubaliyo. Ngwaendesao mbiyo ya ukaya hayina mahala djo pvira, yatsikubaliwa undjie. Izo zontsi pia zo tsongeza mwanadamu hafikiri, na izo tsiparo zamba mwa mkutano wangu na mi na ulinyi la journaliste, tsimwambia kaya na uzisa kaya pvanu nganyina wandru wangu, tsamba baki mndru mdzima. Mndru mdzima sudjudjuwa wandru présidence nde mwambie ka radhi hata yaelewe. Tsi shurti rikane mipanga na zongo za mndro. Mndru mdzima. Ngapvo wazee walo hunu, ikao wakausibirisha wandru, wazee walo hunu wakauonesa ze tarehi, wazee walo hunu ikao wakausana wesaidia, eka mwanadamu ulo harumwa ezi au mwanadamu ulo na dhwamana, andiso kotezeleza mbapvi, wamweshelezeze. Sha mi hunu kahama katsweshelea sha quand même, pvanu hata yapvo, eka ze hazi kauli zendeleao za undjo misirini no dungwa no raze una izo zendeleao zendelee. Azali ngi lazimu yapoleze, yakubali ukaya, ye hazi kauli yafanyishiha, ilazimu yare ziye, rifanye isharia, ikao nde sha lazimu shidunge emipaka ikao nde lazimu idungwa. Seulement, unambia ukaya, harumwa le suala langu, ngapvo ukaya ngaridjo ufa, ngapvo ukana mona ufa. Ah. Zo ndo wamba, sha izo tsi zo rifikiri. Ha, mwamba nganyi tayari ya Ah, izo rahamba, sha tsi zo rifikiri, wakana ramba ukaridjo nda ndzia ondofu. Na ukaya izo nasije bawe ntsi yangamia. Yapvo ngarikaza nao, rambi ukaya. Ngarifungao mbondzi na sina wandru ikao ndo wadhwamini ye front inu. Ya uka hanyi ndrongoo tukao ifanya, ngaridjo fanya ha tarehi ya ukaya zindrongoo zitsende nayi. Iyo ndo mkataba ikao ngaridjo ufanya na Wakomori, risafanya zembeha za kisiasa, wishiya, ngapvo ndo pilizo hata pvasa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yo politique, yo otage politique, ngapvo Salami, yo otage politique, ngapvo Saleh, yo djau, yo djau. Izo, eka izo ndizo madhumani wazifanyiwa, uka wana uda hule. Apvo ngwe, izo nazo tsaha, ukabaki upole wa kisiasa, wandru wasulishe enafasi ya ukaya hanyi mndru yajitamke, harumwa voti, djo ukaya le 26, le mois de mai, ihentsiwa ye président ikao nde ya udjo ulawana ne sharia ikao nde sheze accords za 2001. Ba, justement, yapvo huzionesa apvo ngamtsaho isula. Effectivement, mwonesa uka kamna upendelea harumwa ndrongoo za ufujari, yaani ngamwetsuliye u violence, harumwa ye combat ikao ndiyo mwayangazhe pvanu, harumwa ye Front Commun. Sha heni za ufanya ngamdjo fanya, sha kapvana uka ndrongoo za violence, mana yetsi nde maktadju ya hanu. Ehe, yapvo ngamfikiri udje, ya harumwa ze action mdjo ka ufanya, ye pvanu ngamdjo ka ubuwa mahadisi ya hanyu na wa président Azali, ya uona namna ya uroha harumwa situation de crise zinu, ye pvanu, ye combat ya he Front Commun, Watsu wambia kama mazahidi, kama udjo fanya zindrongoo izo, watsina kwa ile classe politique, parce que classe politique, il perd confiance ya tuna sina Azali. Karina ule djeri mwa table de négociation na sina ye. Izo yafanya harumwa ze élections za 2020, za 24 mars, karina udjuwa, parce que wandru wende harumwa convocation ya collège électoral, wandru wende wakati wa ezi assises, wadja, watsudja bahi, wandru wende harumwa constitution yatsuvotewa, wandru wende harumwa ma gouverneur watolwa, wandru wende harumwa ma juge watolwa, wandru wende harumwa cour anti-corruption yatolwa, wandru wende harumwa ma député, ma maire pia, wao pia watolwa harumwa ezamu. Apvo karitsina siasa itsoka, ndo ukaya, yaelewa kana shida bali izo kelinu. Hatsungo wandru kando andzari wawari, yakene nao, sha ihundri yakaya ile djindji la Wakomori kwatsi ndao. Na ukaya kwana uransi, ufanya ndrongoo ikao ngedjo mtabisha, ndrongoo mtabisha yini. Unu, si kana nde ngomani ngapvo kokwa zigelegele. Ngapvo kokwa, kari lwa ya muzika. Ah oui, ngapvo kokwa, karitsina. Ni ma journaliste mtsitabisha ni ndjari mwa mpango wamba ngarandzo ri obuwe. Au ngarandzo, non, non, non. Si ngarandzo rike libre. Karitswandza prison tsena. Mimi surtout no wandru kaodo na dungana na wanambia nambe. Karitswandza prison. Ngarandzao rihimise ze akili zahatru, ne ze fikira zahatru, no muamala wahatru, ne mashauri yahatru, ne ze ngazi. Riwaswilishe mwando na mwando wa ndrongoo zidjoka ndjema harumwa entsi. Mimi, ngamkusudio risala yinu niambie Azali ukaya, katsonana naye. Raha ze voti zidjapvira, tsimwambia wo mkazo unu ukaya tsi haki. Eka riwaswili hata pvanu ye majuge yakatolwa. Tsi nyangu, majuge kwatsotolwa djau ba ike wene gara wahe sharia, u créer situation exceptionnelle, ukandza utowe majuge, majuge watolwa, urenge e Cour constitutionnelle, uya Cour suprême. Tsiwambia ukaya ze ndrongoo zinu kazina ulandro, kazina zazidunge namna inu. Parce que hata wala mahakimu, hata wala wandru wa appliquer sharia ka utsu watsungwa wawe tsena iyo problème. Pvanu wandru waka harumwa ze nyishindji, ze Assemblée nationale, ya Assemblée, rehema gouverneur, rehema vice-président, waka utsungwa hani mndru. Ikale utsudja utsungwa weshe, yapvo kapvatsi uwoni wa kweli. Yapvo ngandzo elewe ukaya ze, mimi kadjishinda nelewa, karidjaelewana, rifanya saa mbili za kamili kana uhana, sha haustehi. Zindrongoo ikao ndo rambi tsina uzamba pvanu, sha tsionesa le picha. En général, tsasi pvanu wasanga siri mwa mbele. Ngazidja amba ka mbembe no ripvire, sha kana ka udjo upvira, kwahula ngwalo hu, kwahula ngwalapvizao, walazao na mndru ne mwana mshe, iyo hatwari. Na izo, kana ushinda ridunge wandru wa roho hu, wadunge na arme, watsuka ma de lapin, wa do tirer. Non, ce n'est pas possible. Na izo, mkaso mdziro. Wanu ngapvo waparo ufanywa gungu pvanu, sha ntsina uwavua, waremwa gungu, bon, ça arrive. Pvanu ile zimbo nandzo nambe ka inu kidjafanywa Azali bahi. Inu ufanywa na wandru wendji. Sha, ndedjo andza tangu wasulia, parce que ngapvo wandru wendji kwamba ka yari sisi ndo mufanya ze affaires izo, non, non. Non, non, non. Mi ndjaka harumwa ye madziho ya mwanama, mwandzani wangu docteur, nguna mdaze pvanu pve marhumu, Madina Swili, sha tsiono, ze ndrongoo zadjiri, kazidjaka ndjema, sha, ila nda ila na pvanu yamba harumwa ye, nukaya, wakati kamda zinga manyamba simuze nkume, mndru amba, tume, sha wakati, mndru amba, nkodo, na yesi ndo kandza wambi, sha, wamba, uzamba no kudja kamda zinga uzamba, zinu ndrongoo wandru wazambao, watsina kwando wabenzi. Apvo ngwendjo tsasoma, haizo namba pvanu katsi ko secret katsi onana na 2 heures de temps. Amzambo ha kweli, ha urahafu, ha niya ndjema, ya ukaya, zinu pia, zinu rizamba na izo ngazambao. Ngapvo mara pvili, ikao tsiparo mwambia tsena, ya ukaya. Wala yo mara pvili hao pia ngoso twafatia, ndrongoo no makamu tsa hu président. Nda izo kweli, sha ntsina uka mahali. Sijua kama nambia kaya mtu fanya zina usidwati. Shamba kasi, simba uka, tsika moto, mi militaire. Ile mana nafanya zila wakati ya 99 kuja. Sha idjao, ntsuendesa, ntsuanga, ntsujua ka, tsina wada ya namna hii. Ntsujua ka kamba zinu. Za kamujendesa ha muono mdziro, awe ka kamba zinu kamujua badili, zinu kuzidjiri, sha en tout cas, izo wonao, ntsuna ndrongoo ndjema, izo ndo ukaya, wakati manda unu, Mngu yamsalimishe, Mngu yamsilimishe, Mngu yamsaidie, yaunde ndzia ndjema. Yapvo hautimizi mana après mahadisi yanu ya shingazidja ngaridjo ngwamba pvi shizungu ili wadjeni wa kusuivre page yahatru waelewe mahadisi yaho usiku wa leo. Nutso urandziza utekeleze le kalima la mwiso wadjo handza ulambe pvanu ikao kudjadjua walitia harumwa masuala naenda na huzisa yo, makati yanu. Ewa, marahaba, madame. Zindrongoo ikao ndo wanisalimisha pvanu wadjanizo ha usuali. Tsila ukaya ngilazimu nikane mnono, nikane ukweli, sema kweli, wa kweli. Ndudi nike mrahafu mwezo ikao ndizo nambao, basi nauka nambe ndrongoo nitrishe, au nambe ndrongoo za utsatsazi. Zo nde zanipveya pvanu sha ndjadja nde. Ambisho marahaba, litungwe kuu kabla lafanya mwonano ula wahe front. Nanu wandru ikao ndo waishiliya. Nani ze commentaire ikao ndo zalawa, zaka hwenda na ulisibabisha ukari ndje mfu, ba endziya ndiyo. Wandru piya, waelewa harumwa ye masiwa, waelewa harumwa ye dunia, hususwan, waelewa harumwa ye Farantsa. Wakati fanya mparo national, solennel, na ufanya harumwa ye diaspora. Na ufanya harumwa ye Pacte pour la Résistance. Na ufanya harumwa ye CNT. Na ufanya harumwa ye diaspora. Nani appel de Marseille, ni appel de Paris. Ze makungumanyo yao pia wa répondre favorablement. Na ukaya ngwaondasi, na wendji, ni mwa ze ntsu zinu watsoka ufanya zi déclaration de rapprochement na one front. Yapvo karidjazi yapvo. Ngapvo wendji wasa ufunga emidzo, nane mikoba wadje warangaliye, ridje rike pvadzima, rifanye ndola yahatru, nene zisiwa zahatru, zindjiye mwa msafara mwema wa ukweli, na salama, na amani mwe ntsi yahatru, na haki na sharia. Pvanu apvasa e front, e front ya namna iliyo ngasi mamudai, ngasi ma avocat wa population. Mamudai wa utekeleza isharia kana shirumiro, wa utekeleza ukaya ye unono na wangaliwa, ya utekeleza kazi pare zifanywa, zifanywa la busi namna ila, namna ukaya wala ndika, zinu pare ka uzanda hale, na zinu pare ka uzitsao ni wendji, wandru wadji, na wasa walo leo, zintsi za mundru, zintsi za mwanadamu ka udwa trende, atwa leo, izo projet, si udjua projet ka urenga 10 ans, 15 ans, 20 ans. Ba wana za sasa zafanywa sohenda, ama de institution ya pêche, société de pêche, ka tsuhenda. Ndrongoo zindji ikao, hama de l'hôpital ya Mtsanumu, itsuhenda. Hama de l'hôpital ikao ne rono yo bana tala, aba sona tadirisha, sona ascenseur ya septième, ikao de ya kuru. Sontsi pia ngaripvanio ka izo fikira. Mswamba kaya kadjandza. Non, non, non. Mbisi ngwandzo, she namna bila, ukesilingana na wakati, ne namna ikao, azidhukuru ka ngwandzo ya lisensi. Mwe lisensi inu, ngilazimu ridhwamini ukaya wahandani, de raia. Iraia yaelewe ukaya izo zifanywa leo yazidjuwe. Sena yo kakufanyiwa yanikiwa ndro, wakaza mbwa ndro ndro. Ke namna hunika shehindru, undje marani shunika mndru. Ezi inu, izo amba kukutsuka ufanya, nizo amba kufanya, kusudja rumbu kazundrani. Na ndezo namba na zumbu wa mwana, wakaya usiku wa mabandani. Usha. Inu mtsongo wa madji, mtsongo wenda, mtsongo wa madji kawa baliya randzi 2016. Ridjaka 2021, wakati ramba kaya nga lazima ro, ngajonga kakabatsa tamba inu mtsongo wakaya madji ya roha. Marahaba. Ok, apvo hama nde ipvira zionesa pvanu, ngarikaza ukifu ye mahalisi yahatru harumwa ya Shingazidja, ngaridjo undjia harumwa ya Shimanga, harumwa wana dakika washashi. Apvo pvatsina utarde, Monsieur Ahmed Hassan El Barouane, bonjour. Bonjour. Tout d'abord, vous remercier d'avoir accepté l'invitation de Haïba FM. Et moi-même. Pour commencer, juste pour ceux qui vous connaissaient pas, une petite présentation de qui vous êtes. Alors, chers auditeurs, chers lecteurs de la page Facebook, aujourd'hui nous recevons Monsieur Ahmed Hassan El Barouane, qui est une figure importante du paysage politique des Comores de ces 20 dernières années, si ce n'est pas 30, et un acteur économique connu du pays. Aujourd'hui, il est secrétaire général du parti Juwa, l'un des grands partis politiques du pays. Il a été député de 1996 en 1999. Pendant cette période, il a présidé la commission de finances de l'Assemblée nationale des Comores. Il a été aussi président du patronat et aussi président de la Chambre de commerce de Ngazidja pendant une période de 3 ans où il a fait des choses qui sont encore là. Il a fait passer le mandat du président qui était désigné en président élu par les membres, si je ne me trompe pas. Ensuite, il a assuré différents postes ministériels comme le ministre d'État des Transports, Postes et Télécommunications et Tourisme lors du gouvernement de transition, pardon, en 2001, gouvernement de transition justement qui nous a fait sortir d'une crise de séparatisme pour arriver en l'Union des Comores. Vous avez assuré cette fonction-là. Ensuite, vous avez été ministre de l'Intérieur et ministre de l'Économie sous la présidence de Sambi, et puis assuré différentes fonctions de conseiller politique auprès de différents présidents, par exemple Azali lors de sa présidence, de sa première présidence en 2002, et puis du président Sambi, pardon. Enfin, pour cette période actuelle où nous sommes, vous avez été arrêté dans le cadre de vos fonctions deux fois. Une première fois en ayant manifesté contre le transfert de la Cour constitutionnelle à la Cour suprême. Cette arrestation vous a valu un mois de prison, si je ne me trompe pas, et vous avez été condamné à 1 an de prison avec sursis. Ensuite, tout de suite après, vous avez été arrêté lors du référendum de la Constitution, sur l'affaire connue du gendarme agressé qui a eu la main coupée. Pour cette arrestation, vous avez été condamné à 7 ans d'emprisonnement. Vous avez fait 10 ans, 10 mois, pardon, de prison. Et vous avez été ensuite libéré par grâce présidentielle. Alors, pour passer à l'interview à proprement parler, nous allons parler aujourd'hui de la naissance du Front commun, dont nous avons pris connaissance lors d'une conférence de presse la semaine dernière. Le Front commun qui se déclare se battre pour un retour à la Constitution de 2001, si je ne me trompe pas. Donc, vous luttez pour le retour de la présidente tournante et donc du maintien des tours d'Anjouan en 2021 et du tour de Mwali en 2026. Vous militez aussi pour la libération des prisonniers politiques, mais autres prisonniers qui ont été emprisonnés pour la politique, ce que vous appelez le délit d'opinion, si je ne me trompe pas. Donc, notre entretien d'aujourd'hui va être basé sur ce Front commun qui est apparu dans le paysage politique actuel. Et sans tarder, je vais passer à la première question. Ma première question, d'abord, expliquer à nos auditeurs et lecteurs de la page, qu'est-ce que le Front commun, quel est son objectif et comment êtes-vous arrivé à le constituer ? Oui, chère madame, je viens de comprendre et essayer de dire ce que je pense de la question dont vous me posez. Et en réalité, je suis de ceux qui pensent qu'il y avait nécessité, urgence dans la demeure de faire en sorte que tous les partis qui étaient complètement disséminés sur le territoire, complètement chapelés et complètement en surnombre, de remettre à l'endroit les justes motifs qui font qu'aujourd'hui nous sommes un rassemblement. En fait, l'enjeu est très important, les défis sont très importants, les engagements des uns et des autres font que nécessité oblige, nous avons conçu un plan, et ce plan-là était de rechercher par toutes les voies et moyens de resserrer les rangs et de rassembler tous les partis qui volaient de gauche à droite et de mettre en exergue un plan d'action. C'est ce que nous avons fait aujourd'hui. Le comportement de tout un chacun dans la classe politique se doit de résister à des tendances, mais surtout à des tensions. Nous avons compris que, au fond, il nous arrivait de nous éclater, de nous bagarrer pour rien, mais l'essentiel ou l'important, ou ce qui était de l'intérêt général, c'était de nous rassembler et de faire en sorte que nous agissions en commun accord avec un programme déterminé, c'est le délogement d'Azali du trône où il se trouve. Il est arrivé que nous ne soyons pas plus méticuleux, plus voyants sur des questions d'intérêt, comme d'intérêt personnel. Et avec le temps, nous avons compris que le pays a besoin de grands cerveaux, mais aussi de grands matelots pour pouvoir mener la barque à bon port. Et donc, c'est ce que nous sommes en train de faire. J'ai eu comme mission, par le biais de mon titre de secrétaire général du parti Juwa, mais au niveau de l'Union de l'opposition, mission pour essayer d'être un réformateur d'esprit, mais aussi animateur, facilitateur, négociateur de toute l'opposition. C'est ce que j'ai fait. Souvenez-vous, dans une intervention que j'ai faite avec le journaliste Oubeid, lorsque j'étais sorti de prison, j'ai mis 1 an avant de parler. Et le jour où il m'a posé des questions, je lui ai dit, à mon âme et conscience, ce que je pensais de tout ce qui passait, de tout ce qui se déroulait, de tout ce que, parce que j'ai fait 10 mois pour rien, avec une accusation atroce pour quelqu'un, un citoyen à qui j'aurais coupé la main avec certains de mes amis. Non, non. J'ai même pas le courage de tuer une moustique, même pas une mouche. Donc je n'aurais pas tendance à vouloir m'ériger en criminel pour toucher un citoyen ou un homme ou un Comorien frère. Non, je ne suis pas d'accord. C'est ce que j'ai dit au niveau de la justice le jour où on m'a interpellé à la barre. Donc aujourd'hui, en tant que citoyen honnête, je vous dirais que je ne suis pas un simple citoyen de vendeur de ciment, comme je l'ai fait, de vendeur de mapolo, comme je l'ai fait, de vendeur de sardines. Non, je suis un homme intègre. Je suis quelqu'un qui a travaillé dans mes fonctions de commerçant avec l'idée que, puisque je ne peux pas travailler dans l'administration, parce que je suis un diplômé de l'Institut régional d'administration publique, je suis un administrateur civil. Je le dis pour ceux qui pensent que je suis un arriviste. Non, je suis un universitaire. Je suis licencié de droit et sciences politiques d'Aix-en-Provence. Je le dis aujourd'hui. Et je le dis et je l'affirme. Et aujourd'hui, je suis sorti de l'école de l'Institut régional d'administration publique. Je suis un administrateur civil. J'ai fait la Sorbonne en droit commercial, commerce international. Et la vocation, c'était la vocation à l'Institut régional d'administration, c'était la vocation sciences économiques. Donc, en fait, je suis économiste, je suis commerçant, je suis politique. J'ai commencé depuis 1967, je l'ai dit. Aujourd'hui, j'ai la responsabilité, par le choix de mes camarades, par le choix de mes frères, par le choix du pays, en tant que député, en tant que ministre, en tant que même chanteur, je l'ai fui, hein. Bon, donc de tout ça, je ne suis pas un né de la dernière pluie. Je dis tout simplement que ce qui m'est arrivé aujourd'hui devait m'arriver parce que je suis ferme et transparent. Et je le dis avec dévouement que je suis décidé à aller jusqu'au bout, jusqu'au bout dans la paix, pas avec force, jusqu'au bout pour une explication et une conviction que j'ai et que je compte contribuer parce que je ne suis pas une arriviste, je suis quelqu'un de préposé. Je viens de faire l'itinéraire, vous l'avez très bien fait, présenté, je tenais à le dire que je ne suis pas un arriviste. Ni un agitateur. Ni un agitateur. Non, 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 non. Non, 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 non. Je suis très bien dans la case où je me trouve, avec mes congénères, avec mes frères comoriens. Partout où je me trouve, je me sens à l'aise. Dans la jeunesse, dans les adultes, dans la vieille génération, je suis toujours là et je contribue à la vocation de quelqu'un qui veut le réajustement de la société et essayer de rentrer dans la vocation de paix, mais aussi de développement. Très bien. Alors, ma deuxième question, c'est depuis cette conférence de presse, beaucoup de médias étrangers de grands pays, mais aussi régionaux, nous interrogent, nous, ici à Haiba FM, et nous constatons un petit peu leur scepticisme concernant la solidité d'une union des partis de l'opposition aux Comores. Que répondez-vous à cela ? Ce scepticisme. Non, non, ils ont raison. Non, non, ils n'ont pas raison. Il faut toujours essayer pour parvenir à faire quelque chose. Il faut pas s'avouer vaincu parce que, hein, les avatars, non, non, non. Il faut essayer de persévérer, de déterminer et d'agir. Mais la détermination, la volonté, tout ça, c'est aussi une attitude, c'est aussi une vocation. C'est pas une vocation, c'est une attitude, c'est un comportement. Donc, quand vous me voyez ici, et quand vous me voyez dans les combats que je mène en tant que chef de l'opposition, en tant que chef du front actuellement, vous croyez que je vais me laisser faire ? Ce n'est pas que je menace, je dis tout simplement que tous mes amis, nous sommes d'accord pour faire le front, le front commun, pour le front commun contre la dictature, pour des forces vives contre la dictature, pour la tournante de 2021 à Anjouan et 2026 à Mwali. Là, on va pas badiner sur les moyens, ce n'est pas des moyens militaires, c'est pas des moyens d'armes, non, c'est des moyens populaires. Le peuple, seul le peuple peut compter. Pour nous, nous avons fait ce qu'il fallait faire, maintenant le peuple, c'est le peuple qui suivra. Le peuple, il va pas amener des couteaux, ni, non, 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 non. C'est la parole. La parole. La parole. Donc, vous pensez que les partis politiques sont arrivés à une maturité qui permettra cette union et cette... J'en suis sûr, je ne doute de rien actuellement. Tout le monde rejoint les rangs. Tout le monde serre les rangs et nous allons aller de l'avant, de tout un chacun, avec tout un chacun. Bien sûr, nous avons connu des choses, nous avons connu des trahisons, nous avons connu des gens qui ont rebroussé chemin. Mais ça, c'est derrière. Maintenant, on va au-devant d'une lutte populaire, citoyenne, démocratique et transparente. Je reviens toujours à la déclaration. Alors, pour tous ceux qui pensent, pour ceux qui sont à l'extérieur, ou les pays, ou les responsables politiques, qu'ils soient heureux de trouver en face d'eux des interlocuteurs qui sont organisés. Les plateformes qu'on a données, qu'on a lues par le jeune Turquie, c'est un texte qui vient vraiment, vraiment, c'est un engagement fort. Oui, oui, un engagement fort. Un engagement. Et personne ne peut se désolidariser de cette charte. Donc, à question, je pense que pour le moment, nous n'avons pas besoin de douter de la capacité et de la force actuelle de l'opposition. Nous nous rassemblons de toutes parts dans le monde pour essayer de convaincre Azali de terminer son mandat en beauté et pas en déconfiture. Non, je pense que c'est pas le moment de sortir le dos devant. Non, non, non. D'accord. Alors, vous avez déclaré être prêt à aller en prison lors de cette conférence, plutôt que de vivre, là je cite les mots puisque ça a été dit, dans la servitude sous une dictature. Vous avez aussi déclaré exclure toute forme de violence. Donc là, nous, on se demande quelle forme d'action possible aux Comores en l'état actuel des choses, en l'état actuel des choses, je précise, puisque vous avez dit, on est dans une situation où il y a des gens qui sont emprisonnés, le délit d'opinion de gens qui se font emprisonner. Mais vous êtes habitué à entendre prison, prison, prison. Tant et si bien que vous ne pouvez pas vous dégager de cette prison. Cette prison, c'est peut-être l'atmosphère actuelle. Non, non, je préfère vous dire que ma joie, c'était de vous trouver là, de trouver Mshangama à côté, qui est un ami de longue date. On a fait la grève ensemble en 68. Il pourra le témoigner. Et jusqu'à aujourd'hui, nous avons gardé une confiance, une confiance réciproque. Je voudrais que cette confiance réciproque soit pour tout le monde. En fait, je ne suis pas là pour jaser, pour dire n'importe quoi, comme on le dit. J'ai entendu petit larbin qui est en train de me dire, j'étais pas dans ma... Non, non. Vous me trouvez un peu bizarre ? Non. Non, je suis moi-même. Ben, moi, on est toujours, vous êtes un peu plus normal. Bon, plus normal. Donc, je voudrais bien cette qualité que de me taxer de qui que ce soit. Pour le moment, je veux dire que vous ne devez pas avoir de doute. D'accord. La conscience internationale ne doit pas avoir de doute. S'il trouve des gens comme nous, qui reposent sur la paix, qui sont intelligents, bien choisis dans la résolution et la détermination et la volonté d'arriver à déloger un président qui n'a pas lieu d'être après 2021, je ne vois pas où est le problème. Essayons de, parce que ce n'est pas une richesse, la prison. Alors, voilà. Est-ce qu'aujourd'hui vous pouvez dire, vous êtes prêt à engager des discussions ou négociations avec le président Azali ? Non, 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 inutilement, inutilement. Vous refusez complètement ? Azali reste le même, inébranlable, bon, impossible à dialoguer. Il a son registre de commerce, c'est la volonté d'en découdre, c'est la volonté de provoquer, c'est la volonté de rappeler ce qu'il devait faire, mais qu'il ne fait pas, mais il le dit pour les autres. Je vous l'ai dit, hein, très franchement, la dernière fois, j'étais ahuri. Quand je l'ai écouté dire devant une télévision française, disant que les gens qui veulent le troisième tour, mandat, trois mandats, ce sont des gens qui sont malades. Ce ne sont pas des gens qui doivent être sécurisés ni aménagés. Il faudrait qu'on les dégage. Mais il a oublié que lui-même, pendant qu'il le disait, il préparait le coup des assises et le coup des assises et le coup du référendum et le coup de la présidence Gwandzima. Mais Gwandzima, ça, c'est pas impossible. Et puis, dans un décret, moi je lis parce que je suis un administrateur civil, quand il dit, il y aurait éventuellement un deuxième tour, ça c'est du jamais vu, dans un décret, dire éventuellement, un décret c'est une décision, on ne dit jamais éventuellement. C'est une décision. Quand il a dit éventuellement, j'étais en prison. J'ai dit, aïe, là c'est fini. Là, les marrons sont faits. Sont cuits. Sont cuits, voilà. On arrive à la fin de de notre entretien, avant de